Club Junta, building better Africa. Moni Amalawi kwina kulikonse kumene muli lero pa 27 June 2025 ine Blessings Chaima Rosario kuchokera ku University of Hard Knocks komanso Defenders Group for Good Governance. Amalawi tonse zulo chipani cha Malawi Congress Party komanso Malawi Electoral Commission atiululira za zimene zili kuza pa 16 September pamene tikukavota. Mboyomu anthu takhala tikunena kuti siku lovota pa 16 September pali zosamwisa zambiri zimene zizachitike, ndipo takhala tikulankhula kunena kuti Malawi Congress Party izagwiritsa ntchito mphamvu pochita dictate Malawi Electoral Commission kuti ilengeze kuti chakwera wawina, ndipo adzalamula asilikali madera osiyanasiyana kuzungulira dzikoli, adzalamula apolisi madera osiyanasiyana kuzungulira dzikoli, ndipo adzalamula anyamata adzikwanje kukhala balabala pena paliponse, ndipo anyamata adzikwanje adzapanga nkhaza kukhapa anthu, asilikali adzateteza, yenso opanga makaniyo adzaona nyekhwe yomaliza ndi asilikali komanso ndi apolisi. Nkhani yake kufuna kupereka mantha kuti aliyense mdziko muno afike povomereza kuti chakwera wawina pamene anthu sanamvotere chifukwa cha kuchuluka kwa nsauso. Takhala tikunena zimezi kunena kuti Malawi Defense Force Army Commander akukhuzidwa ndi milandu yambiri mdziko muno, including yotengapo gawo kupha Vice President Saulos Chilima, ndipo iyeyi akuziwa kunena kuti akangochoka Malawi pa udindo wake pamene Malawi Congress Party ikuluza, iyeyi akhala pa ndandanda ozengedwa milandu. N'chifukwa chache agwiritsa ntchito mphamvu zake kulamula asilikali kupangira anthu nkhaza mdziko muno kuti ateteze MCP cholinga asazakhale pa milandu. Mayi Yolam ali ndi milandu yambiri mdziko muno, ndipo kuti achoke pa mpando wawo akhala pa mavuto. N'chifukwa chake nawonso ali pamenepo kugwiritsa ntchito mphamvu kulamula apolisi pamene azalengezedwe chakwera kuti wapambana masankho pamene sadapambane, adzalamula apolisi kupangira anthu nkhaza mdziko muno kuti tonse tivomereze kuti chakwera wapambana masankho pamene chakwera sanapambane. Anyamata adzikwanje azakhala balabala, ndipo zimene zizachitike pa siku lovota ndi pa siku lolengeza zotsatira za chisankho ndi zimene taziona zulo mu mzinda wa Lilongwe pamene anzathu omenyera ufulu amasogolera zionesero. Tonse tazionera mmene Sylvester Namiwa wachitidwira mu mzinda uja wa Lilongwe pamaso pa apolisi, pamaso pa asilikali, munthu kupangidwa nkhaza ndi anyamata adzikwanje a MCP kummenya Namiwa, kumuumbuza ndi zimitengo ngati akuumbuza nyama, ngati akuumbuza nkhuku. Asilikali akungoyang'ana, apolisi akungoyang'ana, matata ali pomwepo, mifuti loaded koma osapanga china chilichonse. Uwu ndi uthenga kunena kuti zimene zachitika zulo zija zikuchitikanso pa siku la masankho, pa siku lolengezaso zotsatira za masankho. Kudzakhala zinthu zosamwisa zambiri. Asilikali adzakhala kumbali ya Malawi Congress Party, ifeyo anthu mdziko tizakhala tokha. Zigawenga zizakhala zotetezedwa kuposa anthu ovota. Aliyense amene adzayerekeze kupanga makani kususana ndi chiganizo cha meki kuti chakwera wawina, amene adzaona chizuzo chochokera kwa asilikali, adzaona chizuzo chochokera kwa apolisi, adzaona chizuzo chochokera kwa anyamata adzikwanje, ndi zimene anthu akupanga. Kuteko zulo lija tisaone ngati kuti zachitika zija ndi mistake. Anthu ajatu anachita kuchunana, anachita kuchunana kuti anthu tiapase uthenga kukonzekera kwathu kwa chisankho, ndipo uthenga wawo unali kutulusa asilikali, kutulusa apolisi, anyamata adzikwanje, poziwa kuti mdziko muno takhala tikudandaula apolisi kuti akulephera kuteteza maufulu a anthu. Ndiye takhala ife anthu tikumemeza ame asilikali kuti asilikali pamene apolisi alephera kugwira ntchito, inuyo ndi amene muli omalizira kuti pasa chitetezo. MCP aja amamva zimenezo, nde afuna kuti pasa uthenga kuti ame amene mukuwakakamirawo ndi athutu, ali m'manja mwathutu, dikira ntikuoneseni. Ndiye ationesa zulo kuti asilikali ankhondo
ali manja mwa Malawi Congress Party, sali manja mwa Amalawi. Powatulusa kukalolera kukachitira nkhaza nzika zimene zikupanga mademo mwa ufulu polephera kuteteza. Nkulolera ndithu nsilikali kumamugwira Sylvester Namiwa, kumugwira moti aluze balance, anyamata zikwanja apeze pokwapula. Zona zimenezozo malo mumuteteza ndithu nsilikali kuthandizira kuti Namiwa aone zilango. Akuluakulu tili pa danger kwambiri pamene apolisi akulephera kuteteza anthu nziko, pamene asilikali ankhondo amene ndi chitetezo chomaliza akulephera kuteteza anthu nziko. Tizimvere chisoni, tili pa ngozi yayikulu kwambiri. Ndipo chisankho chimene chikubwerachi Amalawi tikuyenera tipangane kuti tisaine pakati pa moyo ndi imfa. Nanga tikufuna kuteteza ufulu wathu, tikuyenera tiyike signature pakati pa moyo ndi imfa. Tikuyenera tiziwe kunena kuti kulibeko chisankho koma kuli nkhondo. Ndipo ngati tikufuna kuti ufulu wathu utetezedwe, tikuyenera tivale zilimbe anthu ife tirowe mu nkhondo direct, tikhale okonzeka chifukwa anzathuwa akonzeka ndi zikwanje. Nafe tikuyenera Amalawi tipeze njira zokonzekera. Ubwino wake atiululira kwasala miyezi iwiri, kanthawi tilinako titha kupanga zokonzekera. Atiululiratu anthu awa. Zulo atiululira kulilongwe kuti pa siku lovota kuli zakuti. Asilikali amene mukwadalirawo ali kwa ife. Ndiyeso kandiro asilikali ndi amene azikhala akunyamula maballot boxes nkumapita nawo malo ovotera, nkumaperekeza amene momo. Akuluakulu mene aonesera asilikaliwa tiadalire, tidalire kuti chisankho chitiko chabata ni mtendere. Kulengeza kumene analengeza kuti azapereka chitetezo pa siku lovota, chitetezo chache akunena kozateteza zigawenga. Asilikali amanena amathandazo kuti azizateteza zigawenga. Akuluakulu pa siku lovota kuzakhala nkhaza zoopsa. Mamonitors adzipani adzakhapidwa, adzalesedwa kufika malo ovotera cholinga menemo zisankho azizasokoneza. Kuzakhala nkhaza zoopsa. Ndipo Malawi Congress Party yationesera dzulo. Anthuwa akonzeka kubwezeresa dictatorship nziko muno. Anthuwa akonzeka kubwezeresa anarchy nziko muno. Akonzeka kubwezeresa one party state nziko muno. Sakufuna democracy. Ndipo atiululira dzulo pa zimene aonesa kulilongwe. Potulusa chitetezo chathu chomaliza chimene ife timachikhulupirira kuti ichi chikatuluka chibwana sichikhalapo. Ndiye MDF, Malawi Defense Force. Koma ndithu chisokonezo kukachitika, ataki kukachitika pamaso pa Malawi Defense Force. Zona zimenezo? Akuluakulu zimenezo? Zona? Akuluakulu zinachitikepo zimenezi. Ife timadziwa kunena kuti pamene pafika MDF palibe masewera. Koma zona ndithu anthu anyamata zigawenga adzikwanje. Adzikwanje tosatiso amifuti ayi, koma dzikwanje. Zona kukafika pamaso pa MDF ndikupanga chisokonezo. MDF ikungoyang'ana zona Malawi Defense Force. Akuluakulu we are in serious danger. Amalawi tili pa ngozi yayikulu kwambiri, ndipo tikuyenera tizililire. Dziko lathu lavunda, dziko lathu laola, dziko lathu laola. Uwo ndi uthenga kunena kuti pa 16 September pano tikavota chisankho chizalengezedwa kuti Lazarus Chakwera ndiye MCP wapambana, ngakhale anthu sitinamvotere. Ndipo backup ndimene tikuiona imene yaonesa zulo ija, ndimene zakhale backup yoteza declaration yoti Chakwera wawina nziko muno. Backup azakhala nyamata azikwanje, azakhala apolisi, azakhala asilikali kuopseza nzika za dziko lino, kuchitira anthu nkhaza kuti chifukwa cha nsauso umene anthu akuona, anthu tizakakamizike kuvomereza kuti Chakwera wawina. Ndi zimene akufuna anthu awawa. Tikuyenera anthu ife akuluakulu tivale zilimbe. Tikuyenera anthu ife tikonzekere kwambiri, otherwise pa siku lovota pali mavuto ochuluka kwambiri, pali zosamwisa zimene Malawi Congress Party agwirizana. Agwirizana ndi apolisi, agwirizana ndi asilikali, agwirizana ndi anyamata azikwanje. Zizakhala zikwanje paliponse, ng'ani paliponse, mifuti idzakhala pena paliponse, kuchitira nkhaza anthu nziko muno kuti tonse tifike pogonja nkuvomereza kuti Chakwera wawina nziko muno. Akuluakulu mmene ampangira Sylvester Namiwa pa public, what about kuchikangawa? Ndi adzikana kunena kuti anapha Saulos Chilima anthu awa? Anthu awa they killed him. They killed Saulos Chilima ndi anthu enacho. Mmene apangira mujamo, kuchita munthu kumunjenjemerera ngati kuti ndi chinyama. Kuchita munthu kumachita kuumbuza ngati zimitengo. Ndi ngati akwanisa kupanga zimezi apa public, how more pa hidden place ngati kuchikangawa? Anapanga zotani anthu amene wawo?
Ziko lino tili pa mavuto akulu kwambiri, and we made serious mistake and ife kutenga MCP kukhala mboma. Akulu analipo anatiuza kunena kuti koma MCP mukuyika mboma iyi, MCP ndi mavuto. Ife amene tikuiziwa inu ana obadwa ma 2000 inu simukuziwa zimene MCP yakhale kuchita nziko muno. Tafunsani ife amene tachoka nayo kutali, ife timati mukutanthauza MCP yakale, yapano yasintha. Akulu tazionera, akulu ndi ndambo mozimira moto, zimene amatiuza zimakhala zoona, koma ana ma 2000 ife makani lero ndizi takumana nazo MCP kutionesa live kunena kuti takonzekatu pa chisankho musamali, tizakupanganiza, tizakutulutsana MDF, tizakutulutsana police, tizakutulutsana Nyamata Zikwanje, ndipo muzakhaula. Atiuza Zulo kulilongwe ndimene amuchitira hando na miwa. Tili pangozi kwambiri ngati dziko, ndipo tikuyenera tizimvere chisoni. Tsoka ndilo omenyera maufulu nawo zomvetsa chisoni kwambiri. Kulephera kutolerana ndi kumachitana accuse, ndi kumapangana zinthu zosiyanasiyana zosakhala bwino, malo moti anthu tidzuke tigwire ntchito tombole Malawi, koma tili busy kulimbanaso ndi anthu amenenso akuthamangathamanga pa ground. Zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Ziko lathu lafika pamenepa, zona ziko lathu lafika apa, mpaka asilikali ankhondo, Malawi Defense Force, Final Security ya dziko, zona kufika pamenepa, zafika pamenepa, zona Malawi ujo wafika pamenepa. Akulu tili pangozi yaikulu dziko lathu la Malawi. Ine Blessings Chaima Rosario. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.